yiwen s lḥisab-is. Akka ddunit neɣ mačči akka? Mselxir fell-awen, ay atmaten n Leqbayel. Ḥsiset tura i ṛebɛa n ssaɛa i nnuba ittusemman mkul yiwen s lḥisab-is. Ḥebbiret ɣef wayen ara tsellem, dɣa meyyzet ulawen-nwen zdat Ṛebbi. Acu d lḥisab-nwen imiren? Aql-aɣ newweḍ ɣer nnuba taneggarut n wid ittusemman mkul yiwen s lḥisab-is. Aṭas ay nmeyyez lwaḥid cehṛayen-agi deg wayen ɣef ittmajadalen inselmen d imasiḥiyen. Ncallah, tketbem-aɣ ɣef wayen illan d lḥisab-nwen. Tella yiwet lḥaǧa, yiwet ddeɛwa ɣef wayen neɛdel. Lḥemdullah. Numen akk Ṛebbi illa. Lḥisab-is i inefɛen deg ddunit, mačči d win-nneɣ. Ɣef wayagi ara nemcawer iḍ-agi ɣef ass aneggaru, ass n lḥisab, mi ara yeḥkem Ṛebbi ɣef lbaḍnat n wulawen n medden, ayen ibanen d wayen ur nban ara. Lweqt-nni yeqreb. Zdat Ṛebbi, mkul umexluq ad ittukrem neɣ ad ittusenger. Lameɛna deg ufus-nneɣ ad nheggi iman-nneɣ i wass-nni. Qqaren win iregglen ɣef ccer ad imneɛ deg leɛquba. Sidna Dawed yenna deg Zabur: "Sani ara ruḥeɣ mebɛid ɣef wudem-ik? Ma uliɣ ɣer igenwan ad k-afeɣ. Ma zedɣeɣ di timeqbert, aql-ak dinna. Ma ṭṭfeɣ ifriwen n lefjer, ruḥeɣ ɣer ixef n lebḥer, ad zedɣeɣ ula dinna, afus-ik ad iyi-yawi. Ma nniɣ awfan ad iɣum ṭṭlam, tafat i d-yezzin ad tuɣal d iḍ. Ṭṭlam ad yuɣal mačči d ṭṭlam zdat-k." Ɛni ur aɣ-yelzi? Ad nedɛu Ṛebbi s imeslayen n Sidna Dawed mi d-yenna: Ul-iw, jerreb-iyi, issin axemmem-iw. Ubrid n dayem. Awi-yi deg ubrid n dayem. Uqbel ara ifat lḥal. Qqaren win iregglen. Lameɛna anida ara yerwel bunadem? Dawed nnbi-nni imechuren i d-yennan: Turew-iyi-d deg ddnub. Imi lbaṭel Ṛebbi ur iqebbel ara. Ass-nni mi ara nbedd zdat Ṛebbi ad yeḥkem ɣef lbaḍnat n wulawen-nneɣ. D at ddin, ad banen am imezdi izegwan ijeggren, iḍehren deg berra cebḥen, lameɛna zdaxel lwessex. Ɛisa i iḥekmen ɣef kra imrabḍen s imeslayen. Tbanem amzun d iḥeqqiyen. Tbanem amzun d iḥeqqiyen ɣer medden, meɛna lbaṭel. Daxel teččurem d asefɛam n lbaṭel. Iyyaw a leḥbab, ad nmeyyez ulawen-nneɣ zdat Ṛebbi tura. Ad neqleb abrid n leslak, i wakken ur d-itteɣlay ara fell-aɣ aḥkam n Ṛebbi. Amek ara yeḥkem Ṛebbi? Ittwakteb deg Inǧil, d wa i d aḥkam-nni, mi d-tusa tafat ɣer ddunit, imdanen d ṭṭlam ay ḥemmlen wala tafat, alaxaṭer ccɣel-nsen diri-ten. Ṛebbi iceggeɛ tafat-is ayagi deg Sidna Ɛisa, ifeǧǧeǧ ul n bunadem, isken-as ddnub-is. Iceggeɛ-as diɣen ddwa ara yekksen ddnub-nni. Iceggeɛ Sidna Ɛisa ad yili d ameslak n wid merra ara t-iqeblen. Mkul bunadem iḍellem ayagi, lameɛna iḥemmel-it Ṛebbi, iceggeɛ-as leslak. Deg ufus mkul yiwen ad iqbel neɣ ad t-yugi. Yum lfaṣel, Ṛebbi ad ifreq medden akkenni. Ɣef acu i yeḥkem Ṛebbi? Ɣef lecɣel n bunadem ilan diri-t, imi yugi tafat Ṛebbi, iḥemmel ṭṭlam axir. Sidna Ɛisa yenna-d: "Nekkini d tafat n ddunit, win i yi-itebɛen ur ileḥḥu ara di ṭṭlam, lameɛna ad yesɛu tafat n tudert." Melmi ara yeḥkem Ṛebbi ɣef ddunit? Ataya yeḥkem fell-awen tura, leḥbab, akken ay teslem i nnuba-agi. Alaxaṭer yettwakteb, win yumnen s Sidna Ɛisa ulac aḥkam fell-as. Ma d win ur numin ara, ila ayagi aḥkam fell-as, Alaxaṭer ur yumin ara s Mmi-s Ṛebbi lwaḥid. Fiḥel ma nerja s lḥisab, Ṛebbi yessen ulawen-nwen tura, lameɛna yefka-yawen lweqt ad tamnem. Iṣber ɣur-wen, imi ur yebɣi ara ad issenger ula d yiwen, lameɛna ad tawḍem akk ɣer ttuba. Ṛebbi iceggeɛ tafat-is deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ilan d awal-is. Ifeǧǧeǧ ulawen-nwen s tafat n Inǧil ay tessnem mkul ddurt di nnubat-agi, lameɛna deg ufus-nwen ad tqeblem leslak-is neɣ ad tt-tugim. Ass-nni lḥisab ad iban s timmi, mačči s imi, ma nella d arraw Ṛebbi, tidet. Alaxaṭer d wid kan iqeblen tafat-is deg Sidna Ɛisa ara ikecmen ɣer ṛṛeḥma-s. Ass-nni, win iḥesben s lḥisab Ṛebbi, ad yili dayem yid-s. Ṛebbi yefka-yaɣ ddunit-agi wakken ad nagi laxert. Kečč a yemma, ad temmteḍ yiwen wass, ad tbeddeḍ zdat Ṛebbi. Amek ara temmteḍ? Amek ara yeccu Ṛebbi yid-k? Am lḥakem neɣ am baba-k? Di lxert, llan sin imukan, lǧennet d lǧehennama. Ɣer wanda tedduḍ a yemma? Nnbi i aɣ-d-yennan, heggi iman-ik ad tmagreḍ Ṛebbi. Ur aɣ-d-yenni ara amek ara nheggi. Lameɛna yenna-d Sidna Ɛisa, yenna-d: "Win yettḥessisen i wawal-iw, yumen s win i d-iceggɛen, yesɛa tudert n dayem, ur yettbeddi ara ɣer lḥisab d lɛaqab, lameɛna yekka-d seg lmut ɣer tudert." Tella teḥkayt deg Inǧil ɣef yiwen urgaz i ikeffen 38 iseggasen. Di lweqt-nni merra ur yezmir ara ad yelḥu. Yebɣa nezzeh ad yeḥlu. Kul ass wwin-t ɣer lḥemmam, kul ass yeqqar: "Ncallah ass-agi ad ḥluɣ." Lameɛna yeqqim akken yekref. Ɛni mačči akka i telliḍ a yemma? Tebɣiḍ ad tedduḍ deg ubrid d lḥeqq, lameɛna ur tezmireḍ ara. Yettwakteb: "Ur xeddmeɣ ara lxir-nni bɣiɣ, ma d cceṛ-nni ur bɣiɣ ara d win i xeddmeɣ. Ma xeddmeɣ ayen ur bɣiɣ ara, mačči d nekk i t-ixeddmen, lameɛna d ddnub i iḥekmen deg-i." Tebɣiḍ ad tedduḍ deg ubrid n Ṛebbi ɛni? Lameɛna iɣleb-ik ddnub. Sidna Ɛisa iqqar-ak: "Ḥessis i wawal-iw." Amezwaru awal ɣef lebɣi-inek. Akken i s-yenna i ukrif-nni, iqqar-ak: "Tebɣiḍ ad teḥluḍ? Tebɣiḍ ad tuɣaleḍ d aḥeqqi zdat Ṛebbi, ad ikkes ddnub-ik?" Ṛebbi yebɣa ad k-isellek, yettwakteb ayagi yelha. Diɣen meqbul zdat Ṛebbi, amsellek-nneɣ. Yebɣa ad t-sellken akk medden, ad awḍen ɣer tmusni n tidet. Cciṭan yebɣa ad k-yessenger. Ataya tebded gar Ṛebbi d Cciṭan. Ma tebɣiḍ s wul-ik irkul, Lmasiḥ ad k-yesseḥlu, akken yesseḥlu ukrif-nni. Lameɛna Ṛebbi yefka-yak lebɣi ad textireḍ gar lxir d cceṛ. Argaz-nni iruḥ kul ass ɣer lḥemmam, imi yebɣa ad yeḥlu. Lameɛna yenna-as i Sidna Ɛisa: "A Sidi, ur sɛiɣ ara win ara yi-iɛawnen ad kkreɣ, ad kecmeɣ deg waman n lḥemmam, ur zmireɣ ara ad nekkseɣ iman-iw." Akken yerfed s wallen-is ɣer Sidna Ɛisa, amzun yenna-as: "Ḥaca d kečč i izemren." Isers laman-is deg Sidna Ɛisa weḥd-s. A gma, ma iɣleb-ik cceṛ deg ubrid-ik kul ass, ur tezmireḍ ara ad telḥuḍ deg ubrid n lḥeqq. Ttkel ɣef Sidna Ɛisa yeddren, mačči ɣef lenbiya yemmuten. Sidna Ɛisa yenna-as i ukrif-nni: "Ḥessis i wawal-iw, ad k-hedreɣ ɣef laman-ik." Yenna-as: "Kker fell-ak, rfed usu-inek, ḥu." Amzun yessefhem-as weḥd-s ur yezmir ara. Amzun yenna-as: "Fkiɣ-ak tazmert ad telḥuḍ. Ittwakteb, yeḥla bnadem imiren yebda ad yelḥu. Sidna Ɛisa yefka-as tudert tajdidt, yefka-as tazmert tajdidt, argaz-nni yuɣal d lxelq ajdid. Ittwakteb, ma yella walbeɛḍ deg Ɛisa Lmasiḥ, d lxelq ajdid. Leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant, atentaya uɣalent leḥwayeǧ akk d tijdidin. Ataya leɛǧeb yettilin deg wul n mkul win yettḥessisen i wawal n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yettkellen fell-as i leslak. Sidna Ɛisa itekkes ddnub-nsen, ittak-asen tazmert ad lḥun deg ubrid n lḥeqq, iwakken ur ttbeddayen ara ɣer lḥisab d lɛiqab, lameɛna ad kken seg lmut ɣer tudert n dayem. Acu yeḍran i ukrif-nni? At ddin bdan kkaten fell-as, nnan-as: "Ass-agi d ssebt, leḥram fell-ak ad terfdeḍ usu-inek." Ma d netta ibedd, yebda ad ileḥḥu. Ayagi kan d cchada belli Sidna Ɛisa yettak-asen i wid yetteklen fell-as tazmert ad lḥun. Ittwakteb Sidna Ɛisa iḍher-d iwakken ad ikkes ddnub, ulac deg-s ddnub. Win izedɣen deg-s ur idnib ara. Win ixedmen ddnub netta d cciṭan, imi idneb netta si lebda. Mmi-s n Ṛebbi iḍher iwakken ara yessenger ccɣel n cciṭan. Win ilulen seg Ṛebbi ur ixeddem ara ddnub, alaxaṭer zzerriɛa n Ṛebbi tezdeɣ deg-s. Ur izmir ara ad idneb alaxaṭer ilul-d seg Ṛebbi. Win iregglen ɣef ccer, ad imneɛ deg lɛaquba. Win iqeblen lefdi n Sidna Ɛisa ɣef ddnub-is, ur ittbedday ara ɣer lḥisab d lɛaqab, lameɛna ikka-d seg lmut ɣer tudert. Heggi iman-ik, ad temmagreḍ Ṛebbi. Ḥaca d win iḥesben am netta ara ibedden ass-nni aneggaru. Mkul yiwen s lḥisab-is. Ad k-tebdeɣ, ad aɣ-d-tinim acu i tɣilem kunwi ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Attaya ladres-nneɣ. Nnuba Lexbar Lxir, boîte postale, Monte Carlo, Monaco. Ad tt-ɛawdeɣ s taqbaylit. Nnuba Lexbar Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ur ttut ara ladres-nwen ma tebɣam lǧawab sɣur-neɣ. Nezmer ad awen-nceggeɛ tiktabin s taqbaylit, s tefransist neɣ s taɛrabt. Yerna tella leqraya n wawal Ṛebbi s tefransist neɣ s taɛrabt. Ma teɛǧeb-awen nnuba-agi, ḥsiset mkul ddurt ɣef lweqt-agi, yeɛni ɣef 12 ɣir 4 deg yiḍ i Lezzayer, ɣef 1 ɣir 4 deg yiḍ i Fransa. Tella nnuba nniḍen ass n tlata ɣef 9 deg yiḍ di Lezzayer, ɣef 10 deg yiḍ i Fransa. Nnubat-agi i snat ttwafen deg lpost-nwen deg PO, onde moyenne 205 mètres. Ihi bqaw ɛla xir, ar ddurt i d-iteddun, ad ken-ibarek Ṛebbi.